Ныууагъта нӕ тынг раджы. Постхӕссӕг уыдис. Ахӕм равдыст ирон театры сценӕйыл ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ арӕх фенӕн нӕй. Сӕйраг хъайтартӕй иу сценӕмӕ рацыдис видеокамерӕимӕ. Афтӕмӕй спектаклы архайд уыцы-иу рӕстӕг ӕвдыст цӕуы проекцийыл. Техникон гӕнӕнтӕм гӕсгӕ ахӕм хъуыды сӕххӕст кӕнын ӕнцон нӕ уыд. Ацы пьесӕ у драматургӕн йӕ мысинаг. Спектаклы сӕйраг мидис бинонты хсӕн цы фарстатӕ сӕвзӕры, уый. Сӕйраг хъайтар иртасы йӕ цард, театрдзауты цымыдисаг хуызы здахы йе рыгон бонты цаутӕм. Пьесӕ «Уазӕг» ирон ӕвзагыл ныффыста спектаклы сӕйраг архайӕг Гӕбуты Жаннӕ, зындгонд драмӕ «Стеклянный зверинец»-ы хъуыдымӕ гӕсгӕ. Афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ ахӕм роль, драматикон роль фыццаг хатт хъазын уыд уал азмӕ, мын уыдис фадат ӕндӕр хуызы рольтӕ дӕр ахъазын, канд комеди нӕ, фӕлӕ ам та куыд автор дӕр ӕз дӕн. Мӕн фӕнды, цӕмӕй мӕ аивадуарзджытӕ, ме сфӕлдыстадӕн мын аргъ чи кӕны, уыдон мӕ канд комедийы рольты ма уарзой, фӕлӕ мӕ фӕлӕ мӕм цӕуой иннӕ рольтӕм дӕр. Пьесӕ адӕмы размӕ рахӕссын баххуыс кодта ӕрыгон курдиатджын режиссер Сихъоты Тамир Габуты Жаннӕйы фырт. Куыд нын радзырдтой, афтӕмӕй бинонты куыст хуымӕтӕг нӕ разынд. Куыддӕр ӕй райдыдтам ӕвӕрын, афтӕ техникӕйыл ницӕуыл хъуыды кодтон, куыд рауайдзӕн ӕмӕ цы уыдзӕн. Фӕлӕ чи нӕм кусы цехтӕй, уыдон алцӕмӕ дӕр арӕхсынц, стыр бузныг сын. Мӕ зӕрдӕ сӕм ницӕуыл ӕхсайы. Зындӕр хабар дзы уыди мадимӕ кусын. Айрох вӕййы дӕ мад у, хӕдзары та айрох вӕййы дӕ мад кӕй у, уый. Ӕмӕ нымхӕццӕтӕй уыдыстӕм, раст зӕгъгӕ, кӕрӕдзимӕ кусгӕ. Ӕмӕ кӕд спектакль антреприз ног здӕхт нӕу, уӕддӕр ыл нӕ республикӕйы ахуыр не сты. Театрдзаутӕ спектаклӕн стыр аргъ скодтой. Мах федтам Жаннӕйы бынтон ӕндӕр хуызы. У алы вӕрсаг адӕймаг, у алы хуызон йӕхи равдисын йӕ миддунейӕ цыфӕнды сурӕт дӕр йӕ бон сценӕйыл кӕй у равдисын. Бахъары адӕймаджы зӕрдӕмӕ, бахъары зӕрын кӕны, цы хъуыды бауагъта йӕ архайды, йӕ ролы, уый адӕмӕн адджынӕй балӕвар кӕны. Спектаклы куыстой мӕйӕ фылдӕр снысанӕй кодтой адӕмон артисткӕ Габуты Жаннӕйы юбилеймӕ. Калоты Дзерассӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.